Jila kullakanaka, khitinakatixa aka wakichäw ist'asipkta, jumanakarus arunt'atapxaraktawa, khawajkamaya aka wakichäwixa mist'askarakchi, ¿no? Aka wayrampi chikt'ata, ukhamaraki llika tuqisa uñt'atarakichi, kunjamatixa sarantastanwa, ¿no? Akaxa mä wakichäwi jiwaspacha markasxat amuyt'añäni sasina, ukatsti wali importante, ¿no? Akaxa jichhüruxa arust'askarakiñäniwa, kunakitixa presupuestos municipales, kunja askisa jiwasanakataki, ¿no? Sobre todo para los hermanos, hermanas, productores, productoras, khitinakatixa uywampi, yapumpi sarnaqasipxi, jupanakaxa nayraru, nayraru sarantañ munapxi, entonces wakisipï akanakasa amuyt'aña, ¿no? Kunjamsa sarantayataspa municipio tuqitxa. Wali wakiskiriw ukhamaxa, uka tuqita amuyt'apxañanakasa, yatipxañanakasa, markachirinak jumanakasa, hasta amthapiwkarakïtawa municipionakasanx kamisas ukax apnaqataskarakix sasin. Kunas presupuesto ukaxa, aka municipio tuqin ukat sipansa presupuesto participativo, participación yatipxaraktanxa, taqpach markachirinakatampi, pero ukax kuna amtanirakisa, jay ukat ukhamax wakisispa jilata Juan, ¿janicha? Chiqansa wali wakiskiriwa, presupuestos municipales ukanakaxa, kunjamasa apnaqasiski municipio taypinakasana, ukatxa, ukaxa PTD, ukhamanakarjam uñt'ataya aka POAs municipales, chiqansa sapa comunidades, sapa tuqinakana, kunjamasa, kuna wakich'äwinakas nayraqatar irpatani, sapa marana, ukatxa, uka amtäwinakaruxa, luräwinakar, irnaqäwinakaxa, qawqha qullqi chanisa wakisiraki. Ukanakaxa sum qhanañapatak, ukatxa, ukham qillqantatächix, ukatxa, jaqinakasa, markachirinakasa sañäni taqin uñch'ukipxañatak phuqhasiskit, ¿janich? Seguramente, aka tema sañäni presupuestos municipales participativos, taqiniw jist'asipacha, taqinirakiw autoridades originarias sindicales, sapa mararakiwa yatxatañaru jupanakaxa amuyt'apxaraki, entonces, uka chiqansa ukatwa arust'awañäni kullaka Dionisia, markachirinaka. Jisa, mä pita ukhamaxa jilata Johnny, chiqasa aka presupuestos, ukax kuna amtanisa, kunasa ukaxa participación, ukas arusitarakix uka taypina. Walikiwa, wakisiwa arust'aña, qhanañcht'aña, ¿no? Akaxa municipionakaxa irnaqi sarantaraki nayraruxa qullqimpi, ¿no? Jan qullqikaspasti, ni alcalde, concejales, técnicos, jupanakarusa pagt'atäkaspatix saña, ¿no? No pueden tener un salario, ¿no? Khitis irnaqarakspax inakix, ¿no? Ukhamaraki jan qullqikaspaxa, janipï municipiox kuna proyectos, obras, actividades sarantaykarakspatix nayrarux, ¿no? Ukatawa wakisi akaxa municipio taypinxa yatiña, ¿no? Akaxa municipioxa irnaqiwa qullqimpi, ¿no? Akaxa qullqixa jutiwa kunakitixa TGN ukata, ¿no ve? Uka taypinxa, akaxa impuesto directo a los hidrocarburos, ukhamaraki coparticipación tributaria, yaqha fuentes utjarakispaw, ¿no? Ukampi municipionakax irnaqarakix, ¿no? Municipionakax katuqt'apxiwa sapa mara mä techo presupuestario, ¿no? Akaxa municipioruxa ukha qullqiw purt'anini sasa, ¿no? Akaxa kunakitixa Ministerio de Economía y Finanzas uksa tuqitxa, ¿no? Ukhamaraki municipioxa aka autonomías ukampixa, jupanakaxa municipio taypinxa qullqisitxa irt'aqapxaraki, ¿no? Akaxa kunakitixa ingresos propios uka tuqi, ¿no? Kunaymana impuestos, patentes, empresas municipales, kunayman kastata jupanakaxa impuesto, kunakitixa ruwat ukanaka tuqit qullqisitxa irtapxaraki, ¿no? Entonces, uka qullqinakampipï irnaqarakix municipionakax, ¿no? Entonces, ukatawa wakisi yatxataña, ¿no? Akaxa qawqhasa sañäni akaxa presupuestos municipales participativos, ¿no? Presupuestos municipales participativos sisnawa, qawqha qullqitsa, sañäni markachirinakaxa directamente jupanakaxa decidipxaspa, ¿no? Mediante kunakitixa akaxa mecanismos de participación, ¿no? Porque mä chikat qullqixa son gastos obligatorios por ley, mä chikat qullqixa sarxarakipï kunakitixa gastos de funcionamiento, jani taqpach qullqixa jiwasax decidksnatix, ¿no? Sino es una parte, ¿no?, del presupuesto que los habitantes, las comunidades, las juntas vecinales pueden decidir, ¿no? Entonces, ukapi jisnaxa presupuestos municipales participativos, sasa. Participativo ukaxa, juk'ampisa yatipxañasaspa ukhamaxa, markachirinakax uñt'aptanay, ¿no? Sañäni comunidadnakanxa wakicht'äwinakas utjchi proyectos, sañäni POA ukanakampix, entonces comunidad ukaxa yatiya, ¿no? Kuna wakichäwis, kuna proyectos wakt'ayasini, ukat uka proyectoxa, sapa maras aka POA tuqinakan qawqha qullqis uñacht'ayät ukaru, ¿no? Chaninakapaxa. Entonces, ukaxa ispaya, jiwasanakax bases uksatpach yatipxañasataki participativos, jiwasax yattanay kuns lurañäni, qawqha qullqis wakisini, ukanakax qillqantatañapataki aka PTDIs, POA, principalmente POA uka tuqinakansa. Entonces, ukax mä democracia participativa, ukax facilakiraki control social, ukanakarusa, juk'ampixa, markachirinakarux sum ch'amancharakispaxa. Ukaw niyasa markachirinaka qhanaskixa, aka tuqinxa, ukhamax mä acto democrático ukhamaspayampi, akaxa, jilata Johnny saskänxa, chiqasa toma de decisiones, kawkniri qullqisituti utjkix niyasa, jay ukhamarjam ukat kamachinakarjamasa, yaqhakarak ukaxa de manera obligatoria, irjañas wakisirakpachax, por ejemplo, sistan niyaw qhanast'arakïnxa, ukampisa, jichhaxa sapa kutis sistanpi presupuesto ukax janikitan, siempre falta, ¿no? Janipuni hasta qawqtixa, jan jilarkistutix ukhamach utjarakichan ukax jilar presupuesto ukaxa. Pisiqti. Ukham, antes sapa kutins pist'asmachakirakiya, ukatxa ukanaka tantiyt'añataki, aka qhip qhip urunaka yamakisa satarakiwa, jilata Johnny, akaxa, presupuesto akax proyectos productivos, ukaru jilpach munasi, jay ukhamat satarakix, pero no podemos dejar de lado educación, salud. Wali jach'aspa ukanakat arusiñaxa, pero ¿cómo pueden ser los ciudadanos, pueden ser partes, están, cómo se pueden involucrar a este proceso de elaboración de presupuesto municipal? Uka jist'asa utjaraki jilata Juan, janich jilata Johnny. Jisa, kullaka Dionisia, kunasatix parltanxa de presupuestos municipales participativos, ukaxa parltanpi de participación, ¿no? De participación, ukaxa es un mecanismo de la democracia, ¿no ve? Claro. Entonces, aka sañäni, los ciudadanos, sañäni akaxa comunidades, ¿no? Autoridades originarias, ukhamaraki, sindicales, khitinakatixa representki, ¿no? A las comunidades, a las organizaciones territoriales, ukhamaraki, juntas vecinales. Jupanakaxa wali importantepi, ¿no? Su participación. Kunalaykutixa, aka kunakitixa gestión municipal participativa uka taypinxa, wakisipi taqikunas, qhan apnaqasiña, ¿no? En transparencia, ukhamat jiwaspachpa amuyt'añataki, ¿no? ¿Para qué? Para que podamos dialogar, concertar, ¿no? Akaxa arus'añataki, mä acuerdo puriñataki, kunjams uka qullqinakaxa apnaqasini, ¿no? Akaxa parlastanwa aka kunakitixa, niyaw saskan jilata Juan, comunidadnakax uñt'asipxipï, ¿no? Como POA sasa. Akaxa POA comunal dentro del POA municipal, ¿no? Porque POA municipalax walja qullqichixay, ¿no? Walja millón qullqi. POA comunalaxa ya es parte del presupuesto municipal participativo, ¿no? Comunidadnakapi decidipxi jupanakay, ¿no ve? En asamblea comunal, sañänikaxa las autoridades con sus bases, aruskipapxixa, y jupanakapi mä acuerdo puripxi, ¿no? Jichha maraxa uka actividad, obra, proyecto lurt'asiñäni sasa, ¿no? Ukhamarak utjarakiw, ¿no? Sapa municipiopi apnaqt'asirakix, ¿no? Akaxa a nivel seccional, sasa ukax proyectos seccionales, ukax mä uka qullqixa apaqt'ataraki, ¿no? Akaxa, a nivel seccional, a nivel subcentral, o a nivel ayllu, yaqha kuna obranakas wakisirakixa, apnaqt'asipxaraki, ¿no? A nivel marka, pero también, a nivel de lo que es educación, salud, ¿no? Akaxa, utjaraki qullqix, ¿no? Ukanakaxa, deciden, ¿no? Una parte, ¿no? Del presupuesto, ¿no? Jupanakax sapxiwa, este, señal, ¿no? El centro de salud, posta sanitario, ukanakax mä uka askicht'añaw, uka jankuchax phuqacht'añaw kunampis, entonces participa, ¿no? La sociedad, ¿no? En definir cuáles son las prioridades, ¿no? Ukapi sisnaxa presupuestos municipales participativos, ¿no? Entonces, ukaxa wali askiwa, jiwasanakaxa, nayrar sarantañataki, ¿no? Porque jiwasay prioristanxa nuestras principales necesidades, ¿no? Priorizamos las necesidades y ukhamatxa utjarakpi mejora en las condiciones de vida de las familias, de la comunidad, ¿no? Entonces, ukanakawa los beneficios, entonces, wali importantepi chikacht'asiña en esos, sañäni, espacios, reuniones, talleres, asambleas de planificación de presupuestos, ¿no? Sasktanwa kunakitixa participativo, ¿no? Porque gastos por ley, por ejemplo, jani jiwasax uk definixtantix, ¿no? Alayatpach jutxix, ¿no? Lo que son los diferentes ministerios, sañäni akaxa, salud, por ejemplo, walja qullqi juti, y ukanakax ch'iqinuqt'atpachay jutxix, ¿no? Kamachinakarjam. Gastos de funcionamiento, ukanakaxa igual, ¿no ve? Jani directamente participxtantix, sino jiwasaxa participtanwa en kunakitixa nuestros POAs comunales, zonales, barriales, seccionales, ukanaka, ¿no? Entonces, ukatpi wali askixa akana chikanchasiña ukhamarjama control social lurañataki, y ukhamarjamaraki mayt'añataki mä rendición pública de cuentas, ¿no? Transparente. Ukhamata lurañataki mä, sañäni, evaluación kunjams municipionxa irnaqt'ataski.